Tus nyuj peb tab tom pom ntawm no yog phooj ywg los yog tij laug Hawv Yam Yaj nyob rau lub zos Pas Qav tus na. Yuav sab Looj Ceeb Nab Yees tawm los no. Thiab tus nyuj loj ntawm tsawv tsawv li no lawm, kub los kub tuaj cov xis kawg thiab. Peb lub yim nraub qaum los plaub lub na? Yim nraub qaum ntau tiag, nyuj zoo li tus no tsis tau pom thiab na. Plaub ntxhib tas tas yom, plaub ntxhib tas zog, kwj nraub qaum dag rhuv li no. Yim nraub qaum nyob nram no na, ob lub nyob no, ob lub nyob nram no thiab. Yim nraub qaum tsis tau pom ib tug nyuj yim nraub qaum zoo no thiab na. Plaub lub yim nraub qaum no cov phooj ywg saib zoo na, ob lub no ho ob lub nram hav no na. Ob lub no na. Neb yuav pes tsawg los? 2000 tawm me ntsis los? Tsis tau txog 20 lab thiab. Neb coj los nrau tsawg cuam los? Yeej los swb? Ob cuam yeej tag nrho los? Loj yam nkaus ntag yom. Kub tuaj tau haum tas zog. Nrau ua kub tsawv thiab os. Nyuj kub soob tsawv no ntxim yuav nrawm thiab na yom. Tshav taub hau siab siab li. Thib 28 no mam li cab tuaj xob tom Noom Hej no na, saib puas muaj tus phim li cas mam cab tuaj xob peb saib ua si nyob rau Noom Hej na. Tus tswv nyuj no los yeej yog ib tug neeg siab loj thiab nyiam nyuj tas zog, nyiam tu nyuj tas zog. Qhov lub nkuaj ces yeej tsis pub nyuj khaj kiag na. Hnub twg muag nyuj hmo ntawd ces hmo ntawd yeej pw tsis tshua tsaug zog kiag li thiab ntag na cov no. Kab tias niag tsiaj phooj tsiaj ywg ces muaj tus nyiam los sib qeej tu yug tau thiab pom kwv. Tu los tos lag tos luam tos kev phooj kev ywg xwb yom. Ua li yom. Tsis tau du puas yog? Koj tus xov tooj yog cas, yog li cas kwv, tham ib los sob. Tsaug ntau na yom, yog leej twg ho nyiam los hu los nrog cov noob xais no tham tau ib yam nkaus na. Cov no yeej yog tib co phooj ywg nyiam nyuj, nyiam tu nyuj xwb. Nws kuj yeej tham siab loj ntawd hais tias tsiaj ces tu los tos kev lag kev luam xwb. Leej twg tsis nyiam los tsis ua cas, nyiam los yeej meem tuaj saib thiab, ho hu los nrog cov tswv tham ua si thiab. Nyuam qhuav pom tus no thiab muaj plaub lub yim nraub qaum xwb na nyuj na. Ko tw zoo li no na. Ntsej muag cum kawg nkaus na tus no.